Ttṣawer temdint n Tizi Uzzu, dakini lemɛinṣra n zzit, iɣuraf i d-tettwalim dakini. Akka qqaren d acu ay d-gen iɣuraf. Ma tuɣ-itent tessirt d iryac, iryac-ines ruḥen. Voilà, tagi d la place, donc lemɛinṣra n zzit, ixedmen akka symboliquement i temdint n Tizi Uzzu. À la sortie n temdint n Tizi Uzzu, seddaw le stade umenzu n novembre, ar d asawen-ina, yella le stade le 1er novembre, ar d asawen sbiṭar. Akka tettwalim, yeɛni télécabine leḥḥunt. Dagi l'arrêt, wid yebɣan ad ṣubben tama n Wad Ɛisi, akkit. Voilà, d amkan d lɛali ad tissinem. Awen-ini tanemmirt-nwen. Wid i d-yekkan yid-neɣ akka di tṣebḥit n lḥedd, ṣṣbeḥ-akini. Nenna-yas ad d-nawi kra n ttṣawer tama n Tizi Uzzu. Voilà. C'est joli. C'est joli. Bonne journée. Anda tebɣum tili, ass amerbuḥ, 2 ddqayeq kan. 8, 9, 10.